আমাৰ APHLC party spokesperson mister Angtong Ingti, এখেতক পুলিচে এৰেষ্ট কৰিছে বুলি কৈছে, আমি শুনি পাইছে। আৰু ৰাতিপুৱা তেখেতে কোৰ্টলৈ গৈছিলে, কোৰ্টলৈ গৈছে, এটা কেছ আছে মানে, হিয়াৰিং, তো হিয়াৰিং এপিয়াৰ কৰিবলৈ তেখেতে ওলাই গৈছে ঘৰৰ পৰা। সেই সময়তে কোৰ্টৰ পৰা পুলিচে এৰেষ্ট লৈ গৈছে এখেতক। আৰু এতিয়া পুলিচে ক'ত লৈ গৈছে, ক'ত নিছে, ক'ত নিয়া নাই, আমি একো খবৰ পোৱা নাই। অলপ আগতে কোনোবা ক'লে মাঞ্জা থানা লৈ গৈছে, আৰু মাঞ্জা থানাৰ পৰা এতিয়া ওলাই আনিছে আৰু মাঞ্জা মেডিকেলত লৈ গৈছে। মাঞ্জা মেডিকেলৰ পৰা আনি আকৌ এতিয়া ক'ত লৈ গৈছে, মাঞ্জা থানাতো আমি বিচাৰিবলৈ গ'লো, তাতো নাই। এতিয়া আৰু এখেতক পুলিচসকলে, আমাৰ পাৰ্টি লিডাৰ হওক, ক'লৈ লৈ গৈ আছে, এতিয়া আমি খবৰ পোৱা নাই। ইয়াতে ডিফু থানাত আমি কেছ নম্বৰটো সুধিব বিচাৰিছোঁ, কিয়, কোনটো কেছ, কি নম্বৰ কেছত তেখেতক এৰেষ্ট কৰিছে, এইটো আমি খবৰ ল'ব বিচাৰিছে। ইয়াত যিটো ডিফু থানা পুলিচসকলে এইটো ক'ব পৰা নাই এতিয়ালৈকে, এখেতসকলে গম পোৱা নাই বুলি কৈছে, পিছত জনাব বুলি কৈছে। এতিয়া আমাৰ পাৰ্টি মানুহ আৰু গোটেই ৰাইজে এতিয়া কনফিউজ হৈ আছে, এতিয়া ক'ত লৈ গৈ আছে, ক'ত নিছে, ক'ত নিয়া নাই, এইটো আমি এতিয়া কনফিউজ হৈ আছে। পুলিচে কি কৰিব বিচাৰিছে, ল' এণ্ড অৰ্ডাৰে, এইটোৱে আমি এতিয়া কনফিউজ। Alam abang nelitum APHLC asong alamjai sarpo akehai Angtong Ingti Kathar aphan adapprang Diphu Judicial Court along alangli eson a-case kedo pen ajok alangli court appear damji aphan alangli hem pen barlo. Alangli hem pen bardet pen court along kele pen amatsi alangliphan police atum alangliphan ingnang pon cheklo. Lasi kangnang pon a-police atum alangliphan konat tong epon one. Nelitum along along ridamlo, sitame elong ta thekdam longle. Karjulong ateng ke Manja athana alongsi alangliphan kepon pusi pulo. Manja thana along nelitum amonit atum hadak toidunlo. Sitame haladak ta chetong unde. Manja thana pen alangliphan Manja Medical alongsi, hospital alongsi kepon pulo. Manja hospital along pen alangliphan non vanchuetlo, lapen vandet pen konat tong alangliphan kepon one. Laso alam abangsi itum rat atum lapen party amonit atum manghu mangram asonsi dolo. Alangliphan kopi tong kanghoiji aphan tong kabor-i lone nelitum non amat labangso alam kachini kangtunglo lapen rat atum sitame labangso alam kachini kangtunglo. Police atum mate administration atum kopi athe pen tong alangliphan kangnang lone, a-case number kopuson lone, ladak Diphu Police Station along tame nelitum arjudamlo, sitame alanglitum nangthan un thekthe kopuson a-case lone. Lasi non anta nelitum chinine lang alangliphan konat tong kepon lone. Laso alam. Laso aphuthak ako ilitum ladak rat aphan pachini ingtung pima ilitum aphan nangkenep nangkangnang labang ke aron kodaksi aron kedo ma, police along nelitum nang-arjulo, dak Diphu Police Thana along ta nang-arjulo. Lasi alanglitum sitame case number ko-an ma labang ta nangthan thelang, lapen anpar sitame Angtong Ingti Kathar sir aphan alangli court along dam pen, court pen alangli akeng pen vangbom ahut ladak kenep pon ke Black Panther atumsi kenep pon. Lasi kenep pon pen alangliphan konat kopi tong kanghoi pon lone, rat atum manghu phrongsi do. Lasi Karbi Anglong East West Dima Hasao so-arlo asong do-an atum sitame vangnon nangbarnon lapen thi te thi reng te reng itum chesongdun lonang lapen konatsi itum a-leader Angtong Ingti Kathar sir aphan kapatu joi ma, la ilitum Angtong ase chepedun nangji, rat det ilitum kadokave ta atum a-constituency tin sitame nangbarnon, so-arlo asong chepangtang lonang lapen ilitum asar Angtong Ingti Kathar sir aphan ilitum konat konatsi kepon ma, la ilitum birta che-endun lonang. Athema human rights ateng pen ilitum aphan lapuson nang-inghoi tap nang-inghoi phru longle. Emethang adim, emethang anglong ke, emethang a-rights a-justice ilitum chelong nangji. Constitution of India, Sixth Schedule areas along sitame itum aphan a-rights nangkipi, methang angdim, methang nangnepdet, inut aphan nangnepdet, labang ilitum dojoi nangne. Ilitum kadokave ta ilitum isi Angtong chepedodun lonang. Lapen nanglitum kachini ateng pulote kopi apotsi kenep pon pulo? La thangnat ta nelitum aphan ta nangpachinine. nangpachinine lapen chini ta chinine lapen ke emethang amonit atum aphan ahin ahin charju sitame alanglitum sitame kopi a-case lone koson lone pu netum aphan manja nanghanglo, netum manja damji pulo sitame manja pen ta vanthu-etlo, medical check up si kepon pu konat lone kepon, anke mo Nipul Ahmed aphan arjulo ladak alangli nangthaklo, konat tong kepon lone, konat tong kepon ne ta chinine pu. Lasi alanglitum detsi kedam, mo ta police atum detsi kedam. Lasi kepon binong abangke court pensi Angtong Ingti Kathar sir aphan ponlo. Lasi alangliphan Black Panther atumsi kepon pusi haladak Diphu court kedo atum sitame nangpachinilo. Lasi ko-an ilitum apor, ko-an apor lam lo alangliphan? Adap apor malomji la, adap apor mane, laso alam aporji. Lasi ilitum non abang alangli, non alangli kedam aphan anvet man lo. Chini dun. Haladak court kechahajir dam atum, haladak ajirpo atum dolo, kanghong do. Ajirpo atum dolo. Sitame Angtong Ingti Kathar sir abangke vangbomlo. Akeng pen vangbom ahutsi menmen la Black Panther atumsi haladak nepdun cheklo. Nepdun chek pensi alangliphan konat kopi tong kepon lone labangke ilitum manghu mangramlo. Lasi songjapo do-an, songjapi do-an sitame ladak ning isi ilitum cherap chetolonang lapen inglong akhei itum mate advocate kachinghon, advocate do-an sitame Karbi Anglong, East West, Dima Hasao advocate akehai atum an sitame non apor keduk kesung ahut ilitum ning isi dodunlonang lapen ning isi ilitum cherap chetolonang. Ilitum kadokave ta kejok kelongji aphan. Kopi koson pen lote sitame arrest detlo. Tame nelitum ladak Diphu along non alangliphan ponbomlo, dak Manja pen abang nelitum ladak second OC atum aphan tame itum arjulo, kopi aputhaksi ke-arrest ma latum alanglitum ta nangthan thekthe. Lapen a-case number ko-an lo kopulo pu ta nelitum arjulo seta lo ta nangthanthe. Lapen ako non nelitum DSP aphan hala arjudunlo lata case ke dak nangtum a-number hai kelongpo pulo anke ihin arjunon pu ta nangthanthe, apu ta nangthanthe, lasi non Diphu si ponbom lasi. Klardak alam an abangke nelitum ansi longji setame lake abinong et ke lake Tuliram Ronghang, alangli la APHLC a-leaders atum aphan lapusonsi mane ason ason case kepabonji.